Me jisu paswe pete. E yei to pakuana na wea bate hunavan. A abana ne bani nana bono wea te o kasuana. A mamhi bon ai roava be goroho ge tagune o wea pa figoru me pa pura hiava. E hea te na toku nana have to pura vava hawe. O kasuana komana to va pura nana bono wea. Ore pa wa wua. Mo mahu na figoru nana ore pa pura hiava. O kapato momonu nana bona wea repa tavus. O wea repa tavus komana o kapato momonu nana bona. Ebehe be o wea manoto, ebe repa mosi bona bono rapis. Eikou o wurikabu pasugunau.